Aq Ev Rusiyege qarşı yañı cezalarnıñ kirsetilmesine qol tuta. Faqat Amerika Qoşma Ştatları prezidentiniñ vekâletlerini sıñırlamaq ğayesine qarşı çıqa. Amerika Qoşma Ştatları memuriyeti yanında qanun çıqarıcı meseleler boyunca müdir Mark Şortnıñ aytqanı kibi, Rusiye ve İranğa qarşı iqtisadiy sanktsiyalarnıñ paketi prezident itibarını sıñırlay. Qanun leyhasına köre, tış siyaset boyunca vekâletler Kongress azalarına keçe, dep bildire Şortnıñ sözlerini Washington Post neşiri. Hatırlatam, Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Senatı iyünniñ on beşinde prezident saylavlarına qarışqan Rusiyege qarşı cezalarnı tasdıqlap, aynı vaqıtta prezidentniñ cezalarnı lâğu etmek aqqını sıñırladı. Qanunnıñ amelge keçirilmesi içün onı Amerika Qoşma Ştatları Kongressiniñ Temsilciler palatası qabul etmek ve soñra prezident Donald Trump imzalamaq kerek.